Tabukla ma khana? Okay, hinkhe sir bo. Wow, uff, ani mui thok. Sabo mai khuro bo? Ang tei tamsa. Hello friends song, bahai tong bai, kha kai kaham tongwi na. Haino hai ani channel o lamsogo, hinkhe vlog bo khaiya balok kha, watwi jorani bagwi nokni si nongkhorwi maya. Hwnka tini si kisa watwi, watwi thago, hai phano nokharok hamya tini watwi phai mano. Hwnka abo bagwi se tini ang nokni baire kisa nongkhorkha. Hwnka tabuk nok ganani abo achukjak, hai o jaga dogan rw ta, hwnka o jaga achukjak. Hwnka tini kisa beraina hinwi tongo. Ani team rok bai bo tini malaina hinwi tongo. Onek balok kha malaijiya borok bai bo. Tai ani loge song. क्या बोला तूने? Ani girlfriend, ani bwrwi, bo bai tini malainai onek malaiya balok kha. Hwnka bono naisingwi tongo tabuk ang o jaga achugwi nai. Haiya kho bo ta phano adha ghonta hai wngkha naisingmani. Uko, uko naidi. Lerman lermani naiki. Ta asuk ler hino. Ta asuk ler kha do sala. Watwi phainai. Ba, watwi phainai ako ang le nono adha ghonta ni besi naisingkha, nwng 10 minute bai ni sokmani himan sa ano busuk naising rwkha. Hai khe wngnai diba daily daily. Hai? Omo hai khe. Bwrwi rok bole kisa jugal nani ako nani. Hao, haino, bwrwi rok bo haino ta. Tam tukha, tam chajaknai rok tuya dan bagwi. Hai? Tujak khinde. Ba, ako hwnkhe do. Rent o thangwi sa rw di do ano. Chanai, chanai hinwi. Okay. Bike chalogwi pura aram nango hai se lama kaham ni bagwi pa. Oh. Gym khaina nangya. Ei, gym khaina nangya, hai body rok khaina hai se. Ang tabuk 80 rogo rwisi chalogwi tongo bike. Speed, aswk speed khe chalogo pa. Cheating, cheating, cheating करता है तू। Tabuk khe kisa bathakjak. Mohonbuk bridge o, hwnkhe yang khe Gumoti twi, twi kotor, watwi phainai twi kotor wngkha bai kisa nainani bagwi bathakmani. Kisa twi nai naigana bahai rok. Pa, naidi bwswk twi torkha pa. Ang tei watwi phuru yang phaijiya, abo naile twi bwswk kotor wngkha. O ma, kirimaisa. Eh, pa. Kirimaisa de twi. O, nok rok lo slom kha le. Thangya, o ma, kobor de. Cholo, cholo, lero. Hai. Let's go. Ani girlfriend na naithok norok comment khai di do. Hai? Insult ta khai di. Na naithok. Wow! Beautiful! Okay, thanglai gana hingke chwng teibo lama onek tongkho tabuk BSU thanai, BSU thangwi nai, petrol pump thangwi kisa petrol ma danai, apore teibo thanglainai chwng. Tono tabuk. Ba, tini dino belai tongthogo, guys. Ekdom thanda thanda sar, thanda thanda cool cool. Wow, berai thokmani moja. Thogo, thogo, thogo. Pura thogo, thogo. Ha, tini ma mo yogwi, ma, ma aswk khe, ma se yogwi nai kisa kisa beer rok ma khe tamani. Sokphaikha tabuk le, Sonamura o tak bini bara o hapna nai tongo, hapgana bahai rok. Ni habdi basa. Nusra habdi kami ni yang ta. Komo khe bini rent. Tabuk haplai gana bini rent o. Ajo, welcome to my Cholo, cholo. Rent. Nailai gana khe bini rent o. Rangla khuluk di mathang. Sogwi kha bini rent o wngkha naidi. Tamo file rok se tam se tam rok khai nung abo. Abo malik rok ni se. Oh. Okay, amo khe bini bed. Omorok. He sab rwmani? Nwng rwmani khai. Oh, omorok khe ang rwmani pho. Khe omo rwmani bono. Suchitra bolo. Gift rwmani. আমি বাড়িতে, বাড়ি থেকে এসেছি এখন। Ya, o jaga khe bini bed ta. Uff, ang yathek rok longjani phaimani yathek rok saka. Bisma rok rubai khe kisa rogoi nagano ta. Aya, uff. Kisa rest nagana. Tarpore teibo naitok norok bazar o thanai chwng. Bro thang. Tabuk bazaro thangana, Sonamura bazaro, Sonamura bazaro thanai. Tamo rok phaigana. Chicken painai, chicken. Na pork painai, na MIT painai. Are, abono nwng tam sanai? Tini to ani to rang kwrwi khoksa phano. Jesuk je nwng se ma khainai, nwng se ano mangso ma saknai kintu. Hello. Yang da hamnai. Bwskango. Mangso dogan biyango? Bwskango. Phalo ta na. Aunty dogan khulokjak nuknai kha no. Khulokjak bon dogan. Jaga. Aidal chwng mangso dogano phai sokpaikha. Bo jaga painai. Hai? Mwnamo. Je phone paini. Ma painai ta hai da. Busuk sungnai re. Asta kotha? 150 रुपया देगा। ওই leg piece টা, leg piece টা। Leg piece দিতা? So, hingke chicken rok paikha chwng tabuk, hingke tabuk muikwthwng paina nai tongo, tam painai? Sosa. Sosa, busuk khe? Oi, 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 uncle. Busuk sa? 50 taka po. 50 taka. Omo khe bono naisingwi tongo bo dogano thamani butter painani. Sonamura aswk kotorma se butter maya. Maya da? Tamsa aswk Sonamura kotorma butter se maya. International, okay. International city. O, omono court bile na, Sonamura ni court. O Subarna corner o thanai de. Biyang ko bo. Kok tongna oro, hindi hingke thangwi phaigana. Tabukla, ma khana? Okay, hingke sarbo nwng je samani manpaikha. Oro phaidi, je kuno man. Hello. So, bazar khai phaikha tabuk. Tabuk khe songlainai. Nwng songdi do? Nwng ma songnai? Ang khe fry khainani tei. Nini rent o phaima se nwng ano songwi chariya, ang se songdi hino. Swkang khe charwma khe? Do kok kwrwi hingke ang no songano. Naigna ta nwng tini songmani bahai thok thok na. Naidi ta. Gajab thokya. Songmano suk. Waisa ekbar khaile bar bar chana muchungano. Omo hai khe songo chwng. Tai pok. Chwla rok bo waisa waisa songnani dorkar. Haiya de bwrwi rok comment khai sabai. Tai pok glak ta hino ang songmani waisa masa khe tai pok glak. Pogwi thang. Bwrwi rok. Abo se pogwi thang bo. Pok ya bwrwi rok khe kop sa ono. Ani yakni mangsi chana muchungano nai dongla. Nono ang songni nono first test khai rwnai se khe da. Chai nai di kubui kok sari ta thokya khe thokya, thogo khe thogo. Buchikha da? Tarpore sari ta. Hingke tabuk songnai. Bo sui rwkha thonta ang khe songnai hai se. Bai khe songnai ta. Tirok songkha hingke. Waisa masa khe. Pogwi thanai. Pogwi thangya, pos pogya hai se. Muito narwknai. Muito narwknai, muito, muito. So, nai tongni. Hello, naidi. Guys, so thokno bahai rok nangma naidi. Mane mo songmani. Kudukma pore tini teibo songo ang. Puila rogo rent tongphuru to songo ang. Wow, uff, ani mui thok sinai tabole pa, khe sana muchungwi tong. Dak dak khe masa sinai pa. Bui thokjak phano ang le thokjak hai ani muino. Naidi, bo bahai khe song. Ta obo? Tongma hinwi sasinai. Chicken tongma hinwi, lollipop khe na tongma. Na chicken pakora. Chicken pakora no hinjak sinai watwi ni jora ba. Wah, thoknai hai se. Tini bo ano chicken pakora sar nai chicken pakora. Naigan ta taste bahai se ta bini de thok na ani mui songman de thok na bini chicken pakora thok manai nai ta. Competition ma khailai sinai ta saboni thok. Khe diba? Borok bwrwi rok ba painai hino. Borok ba sob somoi songo, song chwla rok ba daily songya hwnkhe. Daily songya rokni yakni chakheno thogo. Daily chanai rokni aron chakhe ulta. Daily songnai rokni yakni chakhe thokya hai ta nini kok khe. Akai, akai. Jo naigan hai khe kha khai nung ani muino tini thokjagan hinwi. Oke bini sauce. Sauce. Bo khaimani pokora, chicken pokora. Tei chari dak tei ana. Tha tha sola, tha tha sola. Sabo mai khuro bo? Ang tei tamsa. Oi, si sung sola ro, bwrwi no mai khuri. Pa, thogye thok to togong to hable nini mui. Thoknoi, tam thoya sa. Pa, amo khe khira. Acha, tabuk ta ang to mai khurka, tabuk ni nung kaisa. Test khainai, naisingkha. Tan mwnwi. Test khai di. Test khainai di. So, hingke guys, ani channel tak phano 1K kaya kho. Hingke tai kisa bagwi norok 1K kari rwdi. Teibo ang norokno kaham kaham khe kwtal kwtal vlog video phunukgano. Hingke tini vlog aswkno. Hingke kisa video no norok share rok khai di. Jara subscribe khaiya kho borok bo subscribe rok khai di. Dakti dakti khe ang 1K kha kha hingke si teibo kaham kaham khe vlog khainai hinwi tongo. Phataro thangwi vlog rok khainai hinwi tongo. Hingke start down hai kaham khe ang vlog khainai. Hingke daily video upload khainai tabuk. Bo nugwi manlai ta ani vlog o. Daily aphano. Hai ta. Jephuru views kaya wngwi tong phuru khe bono mananai kha. So, ei video to bo tong ble, anjari. Mane views mantho to hai khe ma tongo ta. So, ang khe tini bolo aswkno bisi video kolok khai wngya norok bo boring nangjaknai se. Omo bagwi isukno tini vlog. Jotono sarik kaham. Bye, bye khaidi. Bye hindi ba? Bye.